Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة لرضا الله تعالى ولشفاعة رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولقضاء الحوائج ولتيسير الأمور ولدفع البلاء والوباء والأمراض والأسقام وللفتوح وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وحسن إلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني ومشايخنا الشاذلي رضي الله عنهما. والفاتحة وحسن إلى مؤلف هذا الكتاب وإلى جميع أرواح مشايخنا، مشايخ الشريف، مشايخنا، مشايخ المسلمين وإليهم، وينوي علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم وعلومهم. شيء لله لنا ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. أما بعد، sadhâjâ para jemaah pangajiân Masjid Jami' Sunan Cendono sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sore arè mangkèn pangajiân kalanjutan daripada pamaosan-pamaosan neng pangajiân sabellunèpon, èngghi ka'dinto ghi' dâlem keterangan penjelasan tentang mas'alana adus otabâ mandi. Bahwa bâri' ampon èjellassaghin permasalahan-permasalahan otabâ tata cara-tata cara sè berkaitan kalabân carana adus. Mangkèn ngalanjuttaghin dâri pamaosan sè bâri' ka'dinto, èngghi ka'dinto tettep berkaitan kalabân masalah-masalah cara-cara sè berkaitan kalabân carana adus. Maka, bhâdhi èmolana pamaosan kètab ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. فيجب أن يجري الماء بطبعه على كل ذلك. Maka kodhu otabâ wajib, أن يجري الماء بطبعه على ذلك, bâdâna aèng sè èangghuy ghâbây adus nèka kodhu aghili. على كل ذلك, dâ' sadhâjâna anggota bhâdhân. Dhâddhi, nalèkana adus, maka aèng ka'dinto wajib hokomma aghili dâpa' dâ' sadhâjâna anggota bhâdhân. Saè ka'dinto sè aropa obu' otabâ lu-bulu, tebbel otabâ tèpès bulu ghellâ', jhânggu', songot, godhèk, alès, bulu kèjhâ'. Mon neng urusan mandi, nèka sadhâjâna kodhu èdâpa'è aèng, termasuk kolè'-kolè' sè ètombuwin bi' lu-bulu ka'dinto. Saè bulu sè bâdâ neng attas otabâ bulu sè bâdâ neng bâbâ, sadhâjâna kodhu èdâpa'è aèng. Aèng kodhu mangalir dâ' sadhâjâna ka'dinto. Apa mè' aèng ka'dinto kodhu dâpa' dâ' sadhâjâna ghellâ'? وذلك لحلول الحدث بكل البدن. Asabâb sadhâjâna bhâdhân nèka bâdâ hadas. Nalèkana orèng nèka junub, nalèkana orèng nèka hadas rajâ, otabâ junub, otabâ amèmpè kalowar mannè, otabâ lastarè apolong tèdung sareng kalowargana, maka sadhâjâ bhâdhân nèka mon dhâri koncong obu' sampè' koncong soko nèka hadas sadhâjâ. Andi' hadas sadhâjâ, mangkana èkoca'aghi hadas rajâ. Karna andi' hadas sadhâjâ, maka sadhâjâ kodhu soccè'èn kalabân èpandi'in. Carana nyoccè'èn kadhi ponapa? Èngghi mandi. Karna sadhâjâ masing-masing dhâri anggota bhâdhân nèka hadas, maka aèng kodhu dâpa' dâ' sadhâjâna, tanpa terkecuali. Pokong, salama bhârâng nèka sè bâdâ neng bhâdhân nèka èangghep lowar, sè èkoca'è lowar nèka bhârâng sè katon. Iki, maka sadhâjâna kodhu èdâpa'èn aèng, termasuk neng farjina orèng binè' sè èkatèla' nalèkana nèngkong. Maka mon adus orèng binè' nèka, bhârâng sè èkatèla' neng farji sapora nalèkana nèngkong, maka kodhu dâpa'è aèng. Nah, sanèka lho. Nalèkana nèngkong qadil hajah, hal-hal sè katon neng dâlem farji ka'dinto, maka aèng kodhu dâpa' dâ' ka'dinto. Saka'dinto jhughân orèng lakè', termasuk dâ' pèt-leppètta tabu', pèt-leppètta bhâdhân lempo, lengngen lempo, apè-tampè bhâdhânna, maka sadhâjâ aèngnga kodhu dâpa' sadhâjâ, karna masing-masing dhâri bhârâng sè cekka' neng kolè' nèka padâ andi' hadas. Laèn mon wudu, mon wudu nèka sè èbâccoèn ghi' karo nèka hanya sebagian, ghi' mowa, sebagian dhâri cèthak, kemudian tanang duwâ', kemudian soko. Manabi madus nèka sadhâjâna kodhu èdâpa'è aèng, anapa kodhu èdâpa'è aèng? Karna masing-masing dhâri bhârâng sè cekka' neng bhâdhân nèka bâdâ hadassa. Ma'a adamil masyaqqati, kajhughânan adâ' kasulitan kaangghuy marata bhâdhân kalabân aèng ka'dinto. Lo' malarat, ghi' èsèram bisa aèng nèka dâpa'. Sè partama. Sè nomer duwâ', anapa mè' kodhu dâpa'èn aèng sadhâjâ mon orèng mandi nèka? Linudratil ghusli. Polana orèng adus nèka lo' bân arè. Nah. Lo' bân arè orèng adus nèka. Orèng adus nèka rang-rangrang. Èngghi nalèkana hadas sèttong, tapè mon wudu, anapa bi' syarè'at wudu nèka hanya nèka tok sè èbâcco? Mèlo' kabbhi mon wudu. Èngghi polana wudu èkaparlo serrèng. Mon orèng abhâjângnga, setiap abhâjâng kodhu awudu mon lo' andi' wudu. Mon bhâjângnga lèma kalè, berarti mon lo' andi' wudu, setiap abhâjângnga awudu, berarti awudu lèma kalè minimal. Lah, mon pas kodhu rata sabhâdhân sè èwudu'i padâ bi' orèng mandi, maka ada unsur mamalarat dâ' ommat, ada unsur mamalarat dâ' orèng, sanèka lho. Sedangkan Islam nèka lo' èpamalarat orèng, èpaghâmpang orèng ka'dinto è dâlem ajhâlannaghi syarè'atta agama Islam. Lah, anapa mandi mè' sesulit itu carana? Sampè' dâlem-dâlem andhing-andhing rèng binè' kodhu èdâpa'è kabbhi? Polana mandi kalakona lo' bân arè. Polana adus kalakona lo' bân arè, hanya sewaktu-waktu. Èngghi mon rèng lakè' nalèkana junub, junub kan lo' bân arè rèng lakè'. Èngghi rèng binè' nalèkana asoccè dâri haid. Nah, soccè dâri haid pun, haid kan hanya sebulan sekalian. Nah, saka'dinto. Jadi, sehingga carana mandi ka'dinto lebbi malarat ètènèmbhâng carana awudu. Mandi ka'dinto lebbi harus betul-betul diperhatikan caranya ètènèmbhâng awudu. Kenapa? Karena è dâlem mandi ka'dinto orèng hanya sewaktu-waktu ngalakonèn. Wa yanbaghi an yatafattana man yaghtasilu min nahwi ibriqin li daqiqatin. Wa hiya annahu idza tahara mahallan najwi bil ma'i ghasalahu nawiyan raf'al janabati. Li'annahu in ghafala anhu ba'dal istinja'i batala ghusluhu. Bân orèng sè mandi, mon mandhina ka'dinto ngangghuy canthèng, bânnè alonca' ka sombher, artèna ngangghuy canthèng, ngangghuy pet, ngangghuy shower. Onèng shower sampèyan sè nyemprot ka'dissa', otabâ ngangghuy canthèng sè ècello', otabâ ngangghuy pet, otabâ ngangghuy aèng mancur. Mon cara mandhina ngangghuy ka'dinto, maka dhâbuna ulama, perhatiyaghi sèttong mas'alah, sè mas'alah ka'dinto jhârâng orèng onèng. Sè mon orèng lo' memperhatikan mas'alah ka'dinto bisa dhâddhi mandhina lo' sah. Ponapa mas'alah ka'dinto? Èngghi ka'dinto mas'alah nalèkana akèla. Abâ' junub, èngghi, adusa, tapè abâ' ghi' akèla'a. Èngghi. Khususèpon akèla qadil hajah, buang air besar. Akèla budi. Abâ' dâlem kabâdâ'ân mandhiyâ junub, kèng ghi' akèla'a. Maka dhâbuna ulama nèka perhatiyaghi, karna ka'dinto bâdâ mas'alah sè jhârâng orèng tao. Mon orèng akèla'a, sabellunna mandhi, dhâbuna ulama, neng ka'dinto èjellassaghi, maka èanjurraghi neng dâlem kèlana ghellâ' niyatin, niyatin adus. Neng dâlem kèlana ka'dinto. Niyatin ponapa? Niyatin adus. Karna ponapa? Karna orèng akèla khusus neng dubur, nèka kan bân neng dâlem sè èbersè. Sedangkan kalowara nèka, kalowara kotoran nèka termasuk kennengngan kalowara kotor, saporana engko' carèko' ka'dissa', nèka termasuk bhârâng sè kodhu èdâpa'è aèng nalèkana mandhi, nalèkana adus. Maka mon orèng akèla, dhâbuna ulama, èpakon èanjurraghi aniyat, niyat adus nalèkana akèla ka'dinto. Kenapa mè' kodhu niyat adus? Karna mon lo' aniyat adus, pas orèng akèla orèng ka'dinto, pas mandhi langsung, èngghi. Kemudian nalèkana mandhi ka'dinto, lo' madâpa' aèng dâ' bâgiyân lem-dâlemma dubur, artèna lo' èraghâ polè, karna aromasa la marè akèla, maka èangghep aèng nèka lo' dâpa' dâ' sadhâjâna anggota bâdân, bân lo' sah mandhina. Mangkana nalèkana akèla'a, lastarèna qadil hajah, mon orèng nèka hadas rajâ, èanjurraghi kaangghuy aniyat. Neng kèlana ka'dinto, lho. Niyat nèka nalèkana mandhi, mon sampèyan adus, bilâ niyat ka'dinto, niyat nèka èbhârengngaghi kalabân mocowèn bâdân, sè kemma'a bhâi. Sampèyan mocowè bâdân èbhârengngaghi kalabân kèlana kaadâ', èngghi la niyattaghi nèka pon. Sampèyan mocowè bâdân èbhârengngaghi bi' bâdân, bi' bâu sè èsèram kaadâ', èngghi la bhârengngaghi niyat, nèka niyat. Otabâ dâri cèthak kaadâ', èngghi la bhârengngaghi. Sè penting, niyat ghellâ' èbhârengngaghi bi' awwal mocowèn anggota bâdân. Neng bâgiyân napa bhâi, lo' kodhu dâri cèthak kaadâ' mocowèn mandhi ka'dinto. Sampèyan nalèkana akèla niyatèn amolana mandhi neng kèla nèka, èngghi pon essa. Niyatèn niyat kaulâ mandhiyâ kaangghuy ngèlangngaghi hadas rajâ. Niyat bilâ? Bhârengngaghi bi' kèlana nèka. Padâ. Karna anggota bâdân sabâdân dâri attas sampè' ka bâbâ, sampè' ka lem-dâlemma sè kodhu èbâcco kabbhi nèka èangghep sèttong. Dhâddhi kemma'a bhâi sè èkaadâ'in èbâcco, maka bhârengngaghi nèka kalabân niyat sè ka'dinto. Nah, dhâddhi dhâbuna ulama, mon orèng akèla sè ghi' lo' mandhi, maka èanjurraghi neng dâlem kèlana bhârengngaghi kalabân niyat. Sopajâ ponapa? Sopajâ hadas dubur, ngghi, hadas dubur, hadas kennengnga kalowar kotoran sè neng dâlem dubur nèka, sopajâ èlang hadas kalabân sampèyan aniyat. Nah, mon sampèyan lo' aniyat, dhâbuna ulama ka'dinto bisa lo' essa mandhina. Anapa koca'aghi lo' essa? Karna sampèyan mon akèla èngghi, Nalèkana akèla, la aromasa dâpa' aèng kabbhi pon, kana akèla sampèyan. Pas sampèyan mandi, nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari lillahi ta'ala. Mandi pon sowar-sowar. Ternyata, na polè orèng sè semmo po-lempo, war-sowaran sanèka nèka, mon tanang lo' ètoro'aghi dâ' dâlem dubur budi nèka, aèng nèka lo' maso', Pak, ka dâlem, Pak. Dâ' pèt-leppètta tongkèng nè, lho. Ngghi, paham sampèyan? Nèka lo' maso' aèng karo kèng lèbât nèka. Lah, polè orèng semmo rapet. Artèna semmo lempo. Mangkana soro perhatian ghi ongghu mon dâlem urusan mandi nèka. Dhâddhi jhâ' dhân-bâdhân mandi adus nèka. Orèng lempo nèka pè-tampèna tabu', pè-tampèna bhâdhân, no-anona bhâdhân, kemudian neng tongkèng, pè-tampèna tongkèng duwâ', nèka bengkong, nèka bengkong, lah nèka. Nèka kan rapet nèka mon rèng lempo nèka sanèka nèka. Neng war-kalowar kotoran nèka, lho. Lah, nèka kadhâng mon orèng korang perhatian, ghi karo kèng la nyèram, nèka lo' èselpèttaghi aèng neng kintong nèka, nè. Neng antara tongkèng duwâ' nè, lho, neng pè-tampèna budi nè, lho. Ah, nèka. Lah, nèka adhâddhiyâghi wudu' lo', mandi lo' essa. Kenapa? Karena aèng lo' dâpa'. Padahal nèka termasuk bâgiyân sè kodhu èdâpa'è aèng nalèkana adus. Mangkana dhâbuna ulama, mon akèla'a, pon la neng kèlana la niyataghi adus, pon, sanèka la. Mon sampèyan adus, nah, dhâddhi neng kèlana nèka niyataghi adus. Berarti mon sampèyan neng kèlana nèka niyataghi adus, maka semenjak itu hadas sè bânnèng dâlem bengkongnga sampèyan nèka la adâ', la soccè hadas. Kenapa? Karena sampèyan aniyat nalèkana akèla. Pon pas karè nyèram ngalanjuttaghi sèraman ghellâ' pas mandi atolo. Dhâddhi makè aèng la lo' dâpa'a polè nalèkana mandi, la lo' ghi' èyossowa polè nèka empon la cokop. Kenapa? Karena teppa' ngakèla sampèyan la aniyat adus teppa' ngakèla. Wah. Dhâddhi intina, niyat mandi ka'dinto bhârengngaghin bi' awwal mecco anggota bhâdhân dhâri kemma'a saos. Awwalla mecco sampèyan akèla bhârengngaghin bi' nèka niyatta. Essa. Awwalla mecco sampèyan neng soko, nawaitul ghusla, bhârengngaghin bi' mecco soko. Essa. Selanjutnya terus, lo' osa niyat polè pon. Dhâddhi intina, niyat adus ka'dinto bhârengngaghin bi' awwal meccona bhârâng sè bânnèng bhâdhân. Ngghi. Nah, mangkana ka'dinto diperhatikan sèttong masalah sè bânnya' orèng lo' tao, sebelum mandi akèla, abâ' andi' hadas rajâ pas akèla. Marè akèla pas mandi, nawaitul ghusla. Karna ghellâ' la marè akèla, neng dâlem tongkèng la lo' èso'-soloso'aghi polè bi' tanang, kan sanèka. La lo' èbersè'è polè, karna abâ' la aromasa marè akèla. Padahal aèng sè èniyatè molaè dhâri neng nèka. Nah, artèna aèng sè mangandung niyat lo' dâpa' ghellâ' dâ' pè-tampèna dubur, akhèrra mandina lo' essa. Nah, sè ka'dinto la. Mangkana mon akèla sorowa niyat. La niyatin sakalè mandina, la niyatin mandi nalèkana akèla. Li'annahu in ghafala anhu ba'dal istinja, karna mon orèng lo' aniyat nalèkana akèla, samarèna akèla ghellâ', ta' pas terros nerrossaghi mandi nalèka marèna akèla orèng ka'dinto. Sedangkan teppa'na akèlana lo' aniyat pas amandi. Karna la marè akèla nalèkana mandi, la lo' èyosso polè sabâgiyân dubur, kan sanèka. Akhèrra aèng lo' dâpa' neng bâgiyân dubur nèka. Ah, dâpa' karo ghi' neng tongkèng, ghi' neng nèka, abâ' sè aniyat molaè sèrman neng ka'dinto, neng buri' ghellâ' lo' èniyatin. Ah, akhèrra lo' essa mandina nèka. Lah, nèka masalah dhâbuna ulama sè jhârâng orèng onèng. Maka bagaimana dhâbuna ulama? Maka mon akèla'a dhâri kotoran neng dubur, pas sampèyan andi' hadas rajâ, nalèkana akèla la niyattaghi mandi. Dhâddhi nalèkana akèla, dâpa'na aèng ka dubur, langsung nawaitul ghusla sambi akèla sampèyan nè. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari fardhon lillahi, sambi akèla. Nah, berarti sampèyan la nèka sampèyan la hadas dubur la adâ' pon. Pas karè mandi biyasa terros atolo. Lo' osa niyat pon la mandi terros kelanjutannya nèka. Bilâ niyat dhârâ, ghellâ' teppa' kèla nèka niyat, bhârengngaghi bi' kèlana nèka ghellâ'. Ah, nèka. Kabânnya'an kaulâ bân sampèyan nalèkana akèla lo' aniyat, nalèkana atolo sè aniyat. Pang mandi la kaloppa è ka bengkong ghellâ', lo' èsalosso' polè bi' tanang. Akhèrra aèng lo' maso' dâ' pèt-leppètta tongkèng sè duwâ' nèka. Karna aèng lo' maso', lo' sah mandina, lo' sadar sampèyan sanèka lho. Ah, paham iki? Nèka masalah daqiqah dhâbuna ulama, masalah sè samar, sè jhârâng orèng onèng, sè perlu diperhatikan neng dâlem urusan ka'dinto. Wa illa, mon bhunten, mon lo' aniyadhâ sampèyan, èngghi, maka faqad yahtaju lil massi, maka tanto mon sampèyan lo' aniyadhâ, lo' aniyat nalèkana akèla, nalèkana akèla sampèyan lo' niyat, maka faqad yahtaju lil massi, maka tanto dhâggi' mon mandiyâ sampèyan parlo nyalosso'è tongkèng ghi' sè ghellâ' polè bi' tanangan sanèka. Sè terro madâpa' aèng dâ' bâgiyân lem-dâlemma tongkèng, dâ' bâgiyân lem-dâlemma bengkong, pè-tampèna bengkong ghellâ'. Dhing la kadhi ka'dinto, fayantaqidu wudu'uhu, maka tanto wudu'na batal. Kan orèng ka'dinto, Pak, èngghi, mon bâdâ orèng junub, junub hadas rajâ. Anggheplah lastarè apolong tèdung sareng sèra, sareng binè ompamana, pas junub, tapa kodhu adus. Ah. Dhâddhi orèng nèng, orèng polong tèdung binè, salaèn abâ' lo' andi' wudu, kajhughânan junub, kan? Maka mon orèng kadhi ka'dinto, lo' osa awudu, cokop adus nèka wudu ngèlang kèya, pon. Ngènè kèya. Cokop adus, hadas rajâ nèka la maso' dhâggi' hadas kènèng sanèka. Dhâddhi lo' osa ghi' sonnat awudu tapè. Wudu sonnat. Dhâddhi awudu kaadâ' nèka sonnat. Sonnat awudu. Tapè mon lo' awudu, sampèyan adus sèttong, nawaitul ghusla fil hadasil akbari, oh, karna ghellâ' marè apolong tèdung bi' sè binè', ngono. Oh, empon lo' osa awudu, pon. Wudu la marè, adus marè sampèyan. Bilâ wudu, dârâ? Noro' dâ' adus nèka lho. Karna sampèyan niyat rajâ'ân, sedangkan wudu nèka kènè' nèka lho. Dhâddhi sè rajâ nèka bisa ancakup dâ' sè kènè'. Paham? Nah. Dhâddhi sampèyan mon adus kadhi ghellâ', mon dhâmon ghânto, mon akèla lo' aniyat, kan sè ka'dinto, akèla lo' aniyat neng kèlan, lo' aniyat mandi pas adus. Maka sampèyan sè terro madâpa' aèng dâ' dâlem bengkong nèka kan kodhu mamaso' tanang polè. Artèna, kodhu salosso', kan, bi' tanang, sopajâ aèng nèka bisa dâpa' dâ' pè-tampèna tongkèng, kan, sanèka. La, nèka bisa abâtallaghi dâ' ka wudu. Maka sampèyan dhâggi' marèna mandi, ghi' kodhu awudu polè. Sanèka la. Kenapa? Karena sampèyan lo' andi' wudu polana sè negghu'. Otabâ dzakar, dâ' rèng, conto, dzakar. Dzakar, kamaluan, kamaluan ka'dinto. Èngghi. Kamaluan ka'dinto sampèyan pas akemmè mon mandi, kan andi' hadas rajâ. Sebelum mandi akemmè. Èngghi. Akemmè ghâllu, pas akèla. Neng dzakar ka'dinto èkèlèn, èkèlèn, pas mandi sampèyan. Nah, kor lo' ghu'-negghu' polè dâ' dzakar. Nèka ma' lo' parlo wudu sampèyan. La cokop neng niyat adus ghellâ'. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil akbari. Niyat kaulâ amandiyâ ngèlangngaghi hadas rajâ karna Allah Ta'ala. Neng dâlem niyat ngèlangngaghi hadas rajâ nèka, otomatis hadas kènèng èlang kèya. Paham? Dhâddhi lo' osa awudu. Kor lo' ghâ-ngaraghâ polè dâ' kennengnga pakemmèyan nèka. Mon sampèyan ghi' ghâ-ngaraghâ polè dâ' kennengnga pakemmèyan, èngghi bhâtal wudu'na, wudu ngetto' sè bhâtal, dhâggi' awudu polè sanèka. Dhâddhi mon la marè akèla sampèyan, marè akemmè, pas akèla, empon la jhâ' ghi' ghu'-tegghu' polè nèka, pon. Mon sampèyan adus, marè lo' osa ghi' awudu sanèka lè. Langsung adus. Ah, wudu ghusla li raf'il hadasil empon. Adus empon la, lastarè. Dhâddhi neng adus nèka bisa maèlang hadas rajâ, jhughân bisa maèlang hadas kènè' neng adus. Poko' sampèyan lo' dhing-seddhingan polè nalèkana adus. Mon dhing-seddhingan polè dâ' bâgiyân-bâgiyân sè mabhâtal dâ' ka wudu, èngghi bhâtal wudu ngetto'. Wudu ngetto' bhâtal, nèka lè. Apana wudu? Mandina lo' osa èolang, jhâ' la marè mandi la marè aniyat nèka. Ka'dinto. Dhâddhi ghellâ' abâli polè, dhâbuna ulama, mon sampèyan lo' aniyat nalèkana akèla, maka tantona sampèyan nalèkana mandi parlo Ngaraghâ polè dâ' bâgiyân kennengnga kèla'an ghellâ' neng dubur khusus nèka. Nah, kenapa? Karena parlo madâpa' aèng. Lah, ketika parlo ngaraghâ polè dâ' bâgiyân dubur, dâ' bâgiyân tempat keluar kotoran, maka akan membatalkan wudu. Maka sampèyan ghi' parlo awudu. Maka mon lo' parlo awudu, adhâbuna ulama, Dhâri awwal niyatin, nalèkana akèla niyatin. Sopajâ napa? Sopajâ la lo' parlo ghu'-tegghu'ân polè dâ' bâgiyân-bâgiyân sè bisa mabâtal wudu. Mon la nalèkana akèla niyat adus, empon nèka pon. Mandi la marè pon, lo' osa awudu. Napa polè alonca' ka sombher. Napa polè sampèyan langsung alonca' ka sombher. La lo' ghu'-tegghu'ân. Langsung ka sombher, langsung alonca', nawaitul bhârengngaghin bi' loncang, nawaitul ghusl, langsung atolobiyâr. Marè, pon. Sah. Èlang hadas, hadas rajâna èlang, hadas kènèng èlang, la lo' parlo wudu, langsung ngala' andhuk, marè selesai, mon sampèyan langsung abhâjâng nèka, pon. Bilâ wudu dhârâ empon lo' osa wudu, la maso' dâ' niyatta maso' ka niyatta mandi. Dhâddhi, mon mandi nèka bisa matadâ' dâ' ka hadas kènè'. Mon niyat wudu, lo' bisa matadâ' dâ' hadas rajâ. Karna sakènè'an lo' bisa matadâ' sarajâ'ân. Mon sarajâ'ân bisa nampung sakènè'an, sanèka lè. Oke. Wan fayantaqidu wudu'uhu, au ila kulfatin fi laffi khirqatin ala yadihi, otabâ bhuto kaangghuy negghu' dâ' kennengnga pakemmèyan kadhi ghellâ' sè marè ampon èjellassaghin ka'dinto. Maka ka'dinto kodhu ponapa? Kodhu awudu polè mon ghi' nyeddhing dâ' kennengnga pakemmèyan. Dâ' kennengnga pakemmèyan. Mon tanang ghulâ bân sampèyan ghi' nyeddhing dâ' kennengnga pakemmèyan nalèkana mandi, maka parlo awudu, parlo awudu. Mon la lo' dhing-nyeddhing polè, èngghi ampon la lo' parlo awudu polè. La cokop ghân mandi, la èlang bidu' wudu nèka pon cokop. Kèng sonnat awudu. Nah, nèka lho, sonnat awudu. Orèng hadas rajâ nèka, mandi hadas rajâ sonnat awudu. Makè lo' awudu, lo' anapa? La cokop, cokop ghân adus adâ', la cokop maso' bidu' wudu nèka pon. Wa huna daqiqatun ukhra, bân è dâ' ka'dinto bâdâ sèttong mas'ala sè samar polè, laèn. Ponapa ka'dinto? Annahu idza nawa kama dzukira, wa massa dzalika ba'dan niyati, wa raf'i janabatil yadi au ma'aha kama huwal ghalib, hasala biyadi hadatsun asghar faqat. Bâdâ permasalahan laèn, mon bâdâ orèng aniyat, èngghi, aniyat nalèkana akèla, èngghi, aniyat nalèkana akèla ghellâ', mon Sesuai, pon. Nalèkana akèla niyat adus. Namong ternyata wa massa dzalika ba'dan niyati. Namong ternyata ghi' negghu' polè. Ghi' negghu' polè otabâ ghi' ngaraghâ polè dâ', napa, dâ' kamalowan sè bisa nyebâbbhâghin bâtel wudu. Maka kadhi ponapa? Hasala biyadi hadatsun asghar faqat, maka bâtal neng tanangnga hadas wudu ngetto'. Sè bâtal ghellâ' hadas wudu ngetto', artèna hadas kènè' ngetto'. Nah. Yang bâdâ orèng, ompamana ghi' cè' pon ghellâ', sesuai ghellâ' keterangan, mon bâdâ orèng akèla'a dâri qadil hajah sabellunna adus, maka èanjurraghi dhâbuna ulama nalèkana akèla aniyat adus. Nah, sopajâ ponapa? Sopajâ dhâggi' la lo' ghu'-tegghu'ân polè dâ' kennengnga pakèla'an. Nah, sè ka'dinto la. Sopajâ dhâggi' lo' ghu'-tegghu'ân polè dâ' kennengnga pangèla'an. Ompamana ternyata la marè aniyat, nalèkana akèla la marè aniyat, pas terros adus, pas ghi' negghu' polè dâ' kennengnga pakèla'an, maka sè bâtal nèka wudu ngetto'. Nah, ghellâ' la marè jellassaghi. Sè bâtal nèka wudu ngetto'. Lo' bâtal bi' di-mandina. Mandhâggi' cokop awudu. Cokop awudu tho'. Fala budda min ghasliha ba'da raf'i hadasil wajhi bi niyyati raf'il hadasil asghar. Maka kodhu mèccoèn tanang, artèna kodhu awudu, mèccoèn tanang salastarèna mèccoèn mowa kalabân niyat ngèlangngaghin hadas kènè'. Mon orèng ghellâ' tanegghu' dzakar nalèkana adus, maka ghi' parlo awudu. Mon lo' negghu' dzakar sama sakalè, la lo' osa awudu orèng adus nèka. La cokop dâ' niyat adus sèttong, èlang bidu' wudu, pon, sanèka la. Maka mon, anu, mon tanegghu', maka orèng ghellâ' kodhu awudu polè. Hadza idza lam yaqsid bin niyyati mahallan najsi faqat. Wa illa fala yahtaju ila niyati raf'i hadasin asghar minha. Hal ka'dinto, mon orèng ka'dinto nalèkana aniyat, ghellâ' lo' aniyat, ponapa? Lo' aniyat kaangghuy meccowen kennengnganna najis sèttong nalèkana akèla. Tapè aniyat amandi secara umum. Gitu loh. Bânnè niyat kèng ngèlangaghin hadassa dubur tok ompamana, otabâ ngèlangaghin hadassa kennengngan pakèlana tok. Nah, mon sampè' kèng aniyat, mon orèng ghellâ' lo' aniyat ngèlangaghin hadassa kennengngan pakèlana tok, maka lo' parlo aniyat polè dhâggi', karna lo' parlo, maka lo' parlo aniyat wudu polè dhâggi' orèng ka'dinto. Karna ponapa? Karna junub ka'dinto bisa hadassa junub otabâ hadas rajâ, niyat hadas rajâ, ngèlangaghi hadas rajâ ka'dinto bisa ngèlangaghi dâ' niyat hadas kènè' jhughân. Fayandariju haduhal asghar fi ghasliha anil janabati, sehingga bisa maso' hadassa orèng sè kènè' è dâlem maso' dâ' cara nyoccè'èn kalabân asoccè niyat junub. Nah, sè ka'dinto. Dhâddhi cokop kon. Dhâddhi cokop kadhi ghellâ' sè ampon èjellassaghin bahwa mon orèng ka'dinto mandi rajâ, maka neng mandi rajâna ka'dinto la sudah bisa memasukkan dâ' ngèlangaghin hadas kènè'. Wa hadzihil mas'alah tusamma bid-daqiqah, permasalahan ka'dinto ènyamaè masalah sè samar. Wa daqiqatid daqiqati, bân samar-samar. Napa sè samar? Fad daqiqatu hiya an-niyatu inda ghasli mahallil istinja. Permasalahan sè samar pertama èngghi ka'dinto èanjurraghin aniyat nalèkana akèla. Nèka bânnya' orèng lo' onèng bahwa orèng mon akèla pas terrosa mandi rajâ, maka èanjurraghin aniyat nalèkana akèla. Sopajâ ponapa? Sopajâ dhâggi' neng mandhina lo' parlo ghâ-raghâ'ân dâ' bâgiyân budi nèka polè, nèka la. Dhâddhi la, empon niyat la cokop. Nah, dhâddhi sopajâ lo' alako du kalè, nèka la. Sopajâ lo' ghi' ghâ-raghâ'ân dâ' bâgiyân, karna mon lo' aniyat, orèng ghellâ' nalèkana mandi, maka kodhu ngaraghâ polè dâ' bâgiyân budi, dâ' bâgiyân kennengnga kalowar kotoran sè neng budi nèka. Lah, ketika ngaraghâ polè, maka bhâtal hadassa tanang nèka. Maka mon terro carana, mon terro lo' bhâtalla, kèng hanya cokop mandi tok tanpa wudu, maka dâri awal la niyatin. Nèka masalah pertama. Dhâddhi, orèng ka'dinto mon akèla'a sabellum mandi, èanjurraghin kaangghuy aniyat sabellumma mandi. Nèka sèttong masalah sè bânnya' orèng lo' onèng. Masalah sè nomer duwâ' sè jhughân bânnya' orèng lo' onèng, wa daqiqatid daqiqah. Masalah sè palèng samar polè, baqaul hadasil asghar ala kaffihi. Èngghi ka'dinto pagghun bâdâ hadas kènè' neng telapak tangannya, mon orèng ghellâ' lo' aniyat nalèkana akèla. Dhâddhi, mon orèng ghellâ' nalèkana akèla lo' aniyat ngèlangaghin hadas, kemudian mandi, niyat hadas rajâ nalèkana mandi, teppa'na mandi ghâ-raghâ'ân polè tanangnga, maka neng tanangnga ghellâ' ghi' bâdâ hadas asghar, bâdâ hadas kènè'. Kenapa bhâtal hadas kènè' tanang? Polana ngaraghâ polè, sanèka la. Ngaraghâ polè. Karna ghi' bhâtal hadassa tanang, maka ghi' kodhu awudu dhâggi' marèna mandi. Nah, dhâddhi mon terro lo' awudu'a polè, la cokop ghân mandi tok ghi' ghellâ' nèka. Dâri awal la niyatin mandi, sanèka la. Kèlana niyatin mandi, pas dhâggi' la jhâ' ghu'-tegghu'ân polè. La cokop mandi asèram, jhâ' seddhing-seddhing polè ponapa nèka. Karna mon seddhing polè ghi' bhâtal wudhu sampèyan, wudhu ngettok sè bhâtal tapè. Nah, dhâddhi mon lo' dhing-seddhing polè, empon la lo' osa awudu, la cokop dâ' niyat adus ghellâ' kèsa pon. Nah, nèka dhâbuna ulama, masalah sè jhârâng dhân kaulâ sampèyan sadhâjâ ngaonèngè, maka ongghu-ongghu perlu diperhatikan è dhâlem urusan ka'dinto, karna ka'dinto berkaitan kalabân ibadah kaulâ bân sampèyan. Nalèkana adus lo' essa, Pa', maka tantona bhâjângnga lo' essa. Abâ' kibât dhâggi' nèka, pas aperrèyan man-kamman. Nah, sanèka lè. Ketika adus lo' essa, maka otomatis sampèyan hadasnya masih ada. Sampèyan dalam kategori orèng ghi' junub. Junub nèka bânnè ghun coma abhâjâng sè lo' ollè orèng junub nèka. Maca Qur'an lo' ollè, negghu' Qur'an lo' ollè, neng-enneng è dhâlem masjid lo' ollè, èngghi napa polè abhâjâng. Dhâddhi, mon sampè' mandhina otabâ adussa kaulâ bân sampèyan lo' essa, nèka aperrèyan ka laènna, Pa', dusana nèka sè nèka. Maso' ka masjid lo' ollè, lo' sadar sampèyan. La sangghu essa. Kemudian bhâjângnga lo' essa, lo' sadar sangghu essa. Negghu' Qur'an lo' ollè, ternyata negghu' Qur'an. Ngajhi lo' ollè, ternyata ngajhi, dan lain sebagainya. Berakibat kepada hal-hal kadhi ka'dinto. Dhâddhi, ongghu-ongghu dhâbuna ulama, permasalahan-permasalahan sè samar è dhâlem urusan adus nèka, kita wajib onèng, kita wajib tao, mon lo' onèng wajib atanya dâ' orèng sè onèng, karna nèka akibatnya lanjhâng dhâggi', rentetannya lanjhâng. Dhâri essana lo' mandhi ghellâ' arentet man-kamman, dâ' urusan bhâjâng, dâ' urusan abâ' ngajhi, dâ' urusan sabhârâng bâdâ, dâ' urusan sabhârâng bâdâ bhârâng nèka. Sè ka'dinto. Dhâddhi, harus betul-betul diperhatikan dhâbuna ulama. Ana mè' urusan mandhi mè' serumit kadhi ka'dinto, mè' lo' padâ bi' sareng urusan wudu. Ghi' ghellâ' marè sebbhuttaghin, polana mandhi nèka lo' bâna arè orèng. Dhâddhi caranya memang lebih ketat, nah, daripada wudu. Nah, sè ka'dinto lho. Ana polana mandhi lo' bâna arè, polana adus nèka lo' bâna arè, nèka lho. Bânnè mandhi-mandhi biyasa, ghi, sè mon mandhi, ghi, sa' laèn polè, maksudna adus. Polana adus nèka lo' bâna arè. Dhâddhi bi' syarè'at lakar betul-betul diperketat aturan-aturan adus ka'dinto. Laèn polè mon wudu, mon wudu nèka kan bhuto bâna arè. Bhuto setiap saat. Setiap ngalakona bhârâng kita kodhu awudu, ngajhiyâ kodhu awudu, abhâjângnga kodhu awudu, abhâjângnga janaza kodhu awudu, abhâjângnga duha. Wah, mon pas aturannya ketat, terlalu cè' ketat, mempersulit dâ' kepada umat. Nah, sedangkan ad-dinu yusrun, aghâma nèka ghâmpang. Ad-dinu yusrun, bân jhughân la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dhâddhi aghâma nèka ghâmpang, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' maksa dâ' sadhâjâna manossa ka'dinto kecuali sesuai kalabân kamampuanna. Dhâddhi mon Allah marènta sèttong parènta, nèka berarti la mastè èokor bi' kamampuanna kaulâ bân sampèyan. Nèka lho. Adâ' carètana Allah nèka marènta bhârâng sè lo' èokor bi' kamampuanna kaulâ bân sampèyan. Nèka mangkana adhâbu Allah, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Dhâddhi parèntana Allah nèka la èokor bi' fisika kaulâ, Pa'. Nèka lho. Lo' mungkin, mon kaulâ, mon sampèyan ro-nyoro ka na' buwâna sampèyan, kadhâng-kadhâng kan karebbhâ dhibi' mon sampèyan ro-nyoro ka na' buwâna sampèyan. Kadhâng lo' èokor bi' kamampuanna na' buwâna kan, mon ebbos nèka kan, okor lo' nyoro ngala' karebbhâ dhibi' kan, jadi kan. Mon Allah bhunten. Allah marènta nèka mostè ngokor bi' kamampuanna hambanya, sanèka lho. Lo' mungkin Allah nèka marènta dâ' bhârâng sè lo' èjangkau bi' hambanya. Kan mon bhârâng sè lo' bisa èjangkau bi' hambanya, maka hamba nèka lo' wajib ngalakonè. Bân Allah tidak mungkin memerintahkan sesuatu dâ' bhârâng sè lo' bisa èkalako bi' hambanya. Mostè parèntana Allah nèka bisa èkalako bi' hambanya. Ompamana hambanya lo' bisa ngalako karna udzur, maka lo' anapa lo' alako. Kèng pada dasarnya parènta nèka mostè orèng padâ bisa ngalakonè. Dhâddhi, mon bâdâ sè lo' bisa ngalakonè karena ada hal-hal yang menghalangi dia untuk lo' bisa ngalakonè, sehingga itu ada namanya kata udzur. Ketika udzur, maka bi' Allah ada dispensasi, lo' arapa lo' ngalakonè, tapè dhâggi' ghântè'è, bâdâ istilah qadha, bâdâ istilah sanèka. Nèka sadhâjâ adalah merupakan kemudahan-kemudahan sè èparèngè syarè'at dâ' umat Islam. Bahwa Islam nèka lo' maberrâ', sanèka lho. Sè maberrâ' nèka otek bân pèkkèranna kaulâ bân sampèyan. Kabbhi èangghep berrâ' mon urusan syarè'at. Nèka karo. Padahal Ghustè Allah lo' maberrâ', Pa', bhunten. Syarè'at nèka maghâmpang dâ' ommat nèka. Napa sè ghâbâyân berrâ' nèka lho nè? Pèkkèranna kaulâ bân sampèyan, "Adhu, la abhâjângnga polè. Adhu, la pasa." Nèka nè. Padahal Allah lo' maberrâ' kaulâ bân sampèyan. Iyâ, mon lo' mampu apasa, jhâ' apasa, ca'na Ghustè Allah. Iyâ, hèdâ abhâjâng, lo' mampu abhâjâng manjheng, iyâ jhâ' manjheng, abhâjâng toju', ca'na Ghustè Allah. Lo' mampu toju', iyâ abhâjâng tèdung mèrèng, sè pentèng abhâjâng. Engko' lo' maksa manjheng, hèdâ. Kan sè maberrâ' nèka rowa ghânèka. Otak, pèkkèran kotor kaulâ bân sampèyan la sè maberrâ' dâ' parèntana Allah. Sehingga sadhâjâna parènta èangghep beban. Sadhâjâna parènta èangghep beban kita. La mon èangghep beban, Pak, lo' toman èhlas ako-lako nèka, Pak. Nèka lho. Nah, adâ' èhlas abâ'na. Kenapa? Karena èangghep beban kabbhi parèntana Allah. Adhu, la abhâjâng. Adhu, la apasa'a sabulân. Èangghep beban. Padahal Allah lo' toman maksa, Pak. Oh, iyâ, lo' mampu apasa jhâ' apasa, cong, dhâbuna Allah sanèka. Lo' mampu apa jhâ' bâdâ rukhsah. Kèng dhâggi' kodhu'èn mon la mampu, kan? Bâdâ sanèka. Engko' lo' maksa èdâ apasa, enjâ'. Mon lo' mampu, iyâ, iyâ la jhâ' apasa, kèng dhâggi' mon la mampu kodhu'èn. Adâ' istilah Allah nèka maksa. La yukallifullahu nafsan illa. Kita ini kèng hanya merasa dipaksa, gitu loh. Dan akhirnya terpaksa ngalakonè nèka. Lo' toman èhlas. Kenapa? Karena merasa dipaksa oleh syariat. Padahal syariat tidak pernah memaksa kita. Syariat nèka merintah sesuai kemampuan kita. Lo' mampu, jhâ' kalako ca'na syariat. Kèng dhâggi' mon la mampu, ayo ghântè'èn. Nah, jadi, sehingga napa nèka ada di dalam pikiran kita, karena kita terlalu negatif menilai ibadah nèka, Pak. Sanèka lho. Mangkana mon orèng nèka la dâpa' dâ' aromasa nè'mat dâ' ibadah nèka, oh, nyaman dâ' ibadah. Terro malolo, sanèka lho. Kaulâ bân sampèyan ghi' lo' dâpa' dâ' nèka. Dhâddhi beban akhirnya. Makanya usaha, meskipun tetep berrâ', tetep kita berusaha untuk memaksa nafsu untuk alako dâ' parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nafsu nèka mestè mengajak kita dâ' bhârâng-bhârâng sè lo' ghenna. Nafsu nèka padâ bi' kana' kènè'. Padâ bi' bhâji', "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi." Kan neng Burdah. Wa mulai yasol, "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha." Nafsu nèka padâ bi' bhâji'. Padâ bi' kana' kènè' bhâji'. Dâmma hubbir radha. Nafsu nèka padâ bi' kana' bhâji' sè teppa'na lebur nyoso. In tuhmilhu, mon èpennèng bhâji' nèka nyoso terros, jhâ' sapèsa bi' embung, makè omor 15 taon pagghun nyoso dhâggi' na'-kana' nèka. Toro' coba sampèyan lettès, andi' bhâji', la jhâ' sapèsa. Makè omor 7 taon, 10 taon pagghun nyoso ka embung. Anapa bhâji' nèka mè' ghellem apèsa dâri aèng sosona embu'? Polana bi' embung èpèsa. Lah, mon nafsu ètorodhi, ghi kadhi nèka. Maka harus bâdâ usaha dâri kita untuk nyegghâ nafsu nèka. Karena nafsu padâ bi' bhâji' sè teppa'na lebur nyoso. In tuhmilhu, mon ètorot bhâji' nèka, syabba ala hubbir radha. Syabba, maka bhâkal towa'a bhâji' jiyâ, ala hubbir radha, pagghun lebur nyoso. In tuhmilhu, lamon ètorot bhâji' sè teppa'na lebur nyoso, ètorot jhâ' sapèsa bi' embung, syabba, maka bhâkal towa'a bhâji' jiyâ. Hubbir radha, towa tettep lebur nyoso, nyoso ka embu'. Nyoso ka embu'. Orèng towa nyoso ka embu' ta' palo' lebur èjhelling. Nah, kenapa? Karena kita bâdâ latihan èpèsa, bhâji' èpèsa omor sataon pèsa. Lo' tega, paksa. Kita kan lo' tega lambâ' mèsa ana' dâri sosona binè' kè sè kemma. Kadhâng sampè' sakè' bhâji' nèka sè èpèsa. Mencret, panas, lo' tega, Pak. Tapè mon ètorot, lo' tega pagghun ètorot nyoso. Makè omor 15 taon mènta nyoso dhâggi' ana' nèka kan sanèka. Ah, in tuhmilhu syabba ala hubbir radha. Bhâji' mon ètorot syabba, maka bhâkal towa'a, bhâkal towa'a, bhâkal dewasa'a ala hubbir radha, pagghun lebur nyoso. La nafsu kadhi nèka, mon èrot-torot, maka bhâkal alantor dâ' bur-lebur nafsu nèka. Maka nafsu kodhu, "Wa in taftimhu yanfatimi," mon bhâji' ghellâ' taftimhu èpèsa bi' embu'na kaangghuy lo' nyoso, yanfatimi, maka bhâji' ghellâ' bhâkal lop epa'a bân bhâkal apèsa'a bi' soso. Napso kadhi nèka, mon ècegghâ usaha, maka dia akan mau kaangghuy ngalakonè sesuai kalabân pangaterro ghân kaulâ panjhennengngan. Wa in taftimhu yanfatimi. Dhâddhi padâ. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Syabba ala hubbir radha' wa in taftimhu yanfatimi. Sè ka'dinto. Dhâddhi, tadâ' parèntana Ghustè Allah ka'dinto sè maberrâ' dâ' ka hamba-hambanya. Abâli polè ka katerrangan, sè aghâbâyân berrâ' nèka hanya pèkkèran kaulâ bân sampèyan. Maka napso nèka akan membawa kita untuk nganggep bhârâng nèka berrâ', parènta nèka berrâ'. Maka perrangè napso nèka, usahalah kaangghuy senantiasa tettep ajhâlânnaghi parèntana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Sè ka'dinto. Pon. Asy-syartu tsalitsu minal itsnai asyara. Syarat sè nomer tello'. Minal itsnai asyara, dhâri 12 syarat essana bhâjâng, dukhulul waqti, panèka kodhu maso'eng bâkto. Syarat sè nomer tello' dhâri 12 syarat orèng nèka essa abhâjâng, èngghi ka'dinto kodhu abhâjâng nalèkana maso' bâktona. Artèna bhâjâng nèka lo' essa èkalako sabellum bâktona. Kecuali bhâjâng qadha. Dhâddhi, mon bâktona ka'dinto lè ètantowaghin bâktona bhâjâng ka'dinto, maka ngalakonè bhâjâng nèka kodhu èkalako sesuai kalabân bâkto. Batinan, maso'eng bâkto secara pasti. Ma'a ma'rifatihi, asarta ngaonèngè dâ' maso'eng bâkto. Dhâddhi, sarat essana rèng abhâjâng nèka, partama kodhu onèng dâ' maso'eng bâkto, bân bâkto lakar betul-betul maso' secara pasti. Ngghi, ngaonèngè dâ' maso'eng bâkto, bân bâktona lakar betul-betul dâpa' secara pasti. Pon. Wa'lam anna kulla ibadatin tatawaqqafu ala niyatin la yasihhu fi'luha illa ba'da ma'rifati dukhuli waqtiha. Onènga sampèyan bahwa sadhâjâ ibadah sè bhuto dâ' ka niyat nèka lo' essa èkalako kecuali saamponna sampèyan ngaonèngè dâ' maso'eng bâktona ibadah ka'dinto. Kadhi solat, solat nèka ibadah sè bhuto kalabân niyat. Maka solat ka'dinto lo' essa èkalako sareng dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kecuali dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè bhâkal alako ka'dinto ngaonèngè dâ' bâktona. Kita onèng jhâ' kita andi' kawâjibhân abhâjâng dhuhur. Tapè kita lo' bisa ngalakonè bhâjâng dhuhur ka'dinto mon kaulâ bân sampèyan lo' onèng dâ' bâktona bhâjâng dhuhur. Karna bhâjâng dhuhur lo' kor abhâjâng bilâ bhâi, karna andi' bâkto sè ampon ètantowaghin. Kita onèng jhâ' kita andi' kawâjibhân bhâjâng maghrib. Tapè makè wâjib bhâjâng maghrib nèka dâ' kaulâ bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan lo' essa ngalakonè bhâjâng maghrib mon kaulâ bân sampèyan lo' betul-betul yakin maso'eng bâktona maghrib. Dâ' remma carana onèng dâ' maso'eng bâktona maghrib ka'dinto? Èngghi mon samangkèn la ghâmpang. Bisa kalabân adzan, bisa kalabân orèng mon onèng dâ' pergerakan matahari. Nah, dhâddhi arè ka'dinto mon lambâ' kan ratorana maso'eng bâktona nèka kan dâri jâng-bâjâng kan sanèka. Mon mangkèn lo' patè èangghuy, hanya beberapa kelompok saja atau kelompok orèng saja sè ghi' ngangghuy lebbi ngastètè kaangghuy tettep apedoman dâ' kadhi nèka. Tapè mon kaulâ bân sampèyan kan lo' ngurus dâ' urusan ka'dinto nèka, karna la bânnè bidhângnga. Kaulâ bân sampèyan èngghi kor la bâdâ adzan, berarti kita sudah meyakini maka kalawan adzan nèka maso' bâkto, maka sudah sah melakukan bhâjâng. Walau dhannan bil ijtihadi, onènga maso'eng bâkto ghellâ' sekalipun dengan cara dhon. dengan cara prasangka sè lèbât ijtihad. Dengan cara prasangka sè lèbât ijtihad. Adzan lo' ngèdhing, jhâm lo' andi'. Adzan lo' ngèdhing, jhâm lo' andi'. Abhâjângan la maso' bâkto dhuhur apa enjâ', yâ? Maka sampèyan kodhu betul-betul onèng jhâ' la ampon maso' bâkto dhuhur. Mon ghi' lo' onèng, padheng-padheng la abhâjâng, lo' osa abhâjângnga sampèyan. Dâ' remma carana? Meskipun sampèyan onènga ghellâ' kalabân cara ijtihad. Ijtihad nèka kalabân cara mengira-ngira. Dâ' remma ijtihad ka'dinto? Ijtihad ka'dinto menggunakan kemampuan kita untuk menentukan sebuah keputusan. Dhâddhi, aghuna'aghin kamampoanna kaulâ bân sampèyan sesuai kalabân kamampoanna, pon. Sampèyan mampu bisa ra-ngèra neng panas arè, ompamana. Empon parlo bisa ijtihad. Mon dhuhur jâ lambâ' nga'-enga' katerrangan engko', mon arè bâdâ tengnga, marè aghesèr dhiddhi'. La ra-kèra'aghi dhibi', pon, dengan kemampuannya sampèyan. Nah, dhâddhi la ra-kèra'aghi, oh, arè berarti la maso' dhuhur, yâ. Cora' arè la semmo aghesèr dhiddhi'. Nah, berarti la maso'. Nèka nyamana ijtihad, Pak. Jadi, ijtihad itu menggunakan kemampuan diri kita sendiri untuk memutuskan sebuah permasalahan. Cara penggunaan kemampuan ka'dinto tentona dengan mengira-ngira napa yang sampèyan onèng, pon, sanèka lho. Napa sampèyan onèng, napa yang sampèyan ketahui, nèka nyamana ijtihad. Dhâddhi lo' ollè, mon sampèyan lo' onèng dâ' maso'eng bâkto, lo' ngèdhing adzan, lo' bisa ano, padheng-padheng, wah, la angghep dhuhur abhâjâng, Allahu Akbar. Lo' osa, Pak, kadhi nèka, Pak. Pangghâman ghâdhâ nèka lo' osa. Harus melalui mekanisme cara-cara sè ampon ètantowaghi kalabân syariat. Napa cara-cara sè ampon ètantowaghi kalabân syariat? Ijtihad. Dan ijtihad itu dengan mengira-ngirakan segala kemampuan yang kita miliki untuk menentukan bâkto ka'dinto. Èngghi jhelling napa sampèyan onèng untuk ca'na keterangan dhuhur mon marè nas-panas kana' pas dhuhur, mon asar kadhi rèya jhelling jâng-bâjângan. Dengan kemampuan yang kita miliki, barulah berijtihad. Lah, baru mulai ijtihad selesai, sampèyan ollè abhâjâng. Karena ijtihad nèka adâ' salana orèng ijtihad nèka. Ijtihad nèka lo' dhusa orèng ijtihad ka'dinto. Adâ' kalèrona secara syariat orèng ijtihad ka'dinto. Artèna ijtihad nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, mon orèng nantowaghin hukum dengan cara ijtihad, ijtihad tantona kalabân keilmuan yang dimiliki, ghi, bânnè kor-pakor kèng ijtihad tanpa adhâsarraghin keilmuan yang dimiliki. Orèng mon ijtihad dalam menentukan sebuah permasalahan, kemudian salah hasil ijtihadnya, maka bi' Ghustè Allah tetep èghânjhâr sèttong. Nah, mon bhendher hasil ijtihadnya, maka èghânjhâr duwâ'. Sè nomer sèttong, èghânjhâr sè ijtihad, la karè usaha. Sè nomer duwâ', èghânjhâr polana sè bhendher. Mon sala, tetep èghânjhâr. Kenapa mon sala tetep èghânjhâr? Polana la karè usaha. La karè usaha kèng ghi' sala, la, maka èghânjhâr neng usahana nèka, la. Nah, èghânjhâr neng usahana, neng berusahanya nèka sè èghânjhâr. Nah, maka orèng mon lo' tao dâ' bâkto, lo' bisa, maka ijtihad. Carana ijtihad berusaha semaksimal mungkin untuk bisa kita menentukan apa itu la maso' bâkto otabâ bhunten. Fa in hajama wa fa'alaha lam tasihha wa in sadafal waqta. Mon orèng nèka langsung abhâjâng tanpa melalui proses ijtihad, lo' tao bâktona, lo' yakin dâ' ka bâktona, lo' ngèdhing bâktona dhuhur, kèng palèng madheng la abhâjâng, wah, angghep la maso' la, Allahu Akbar, ompamana. Angghep la maso', angghep la marè adzan. Maka lo' essa bhâjângnga ka'dinto, wa in sadafal waqta, meskipun bhâjângnga lakar la betul-betul teppa' neng bâktona. Kenapa mè' lo' essa? Karena memulain bhâjâng ghellâ' sampèyan lo' adhâsarraghin kalabân prasangka bahwa bâkto nèka la maso', kèng la abhâjâng sanèka lo' kalabân dhâsar, adâ' dhâsar pa-ponapa sanèka lo'. Lah, mon ijtihad kan ada dasar kita. Melalui proses. Kalabân ijtihad, kita ajhelling mana Bâ' la maso' dhuhur ya ajhulling ka langngè', nèngghu panassa arè, nèngghu jâng-bâjâng. Nèka adalah proses-proses ijtihad nèka. Baru marè nèngghu jâng-bâjâng, ajhulling ka langngè', nèngghu jâng-bâjâng, baru menyimpulkan. Nah, lah, kesimpulan itu namanya hasil ijtihad. Lah, kesimpulan itu namanya ijtihad. Mon bhendher sampèyan ollè ghânjhârân duwâ'. Ghânjhârân salèng tolèyan ka langngè' bi' sè ajhulling jâng-bâjângan, bi' hasil kebenaran ijtihadnya. Mon sala, sampèyan ollè ghânjhârân sèttong. Ghânjhârân apa? Ghânjhârân salèng tolèyan ka langngè', ngadhânga'an ka langngè', bi' sè lèng-jhellingan ka bâjâng-bâjâng ghellâ'. Sampèyan tettep lo' ollè dhusa. Bân bâjângnga tettep essa. Sè ka'dinto. Kenapa? Karena abhâjâng melalui dasar hasil ijtihad, bânnè abhâjâng melalui dasar kor-sokor. Penting la abhâjâng, makè la dâpa' ka bâktona, mon lo' kalabân secara pasti sampèyan onèng, makè lo' osa abhâjângnga ghellâ'. Fa illam tatawaqqaf ala niyatin kal adzani wal khutbati, mon bâdâna ibadah bhuto dâ' niyat, akadhi ibadah adzan otabâ ibadah khutbah, sahha fi'luha in sadafal waqta wa illa fala, maka essa èkalako mon cocok bi' bâktona, èngghi mon lo' cocok bi' bâktona èngghi lo' essa. Kadhi adzan. Adzan itu kan lo' parlo niyat. Ibadah kan lo' parlo niyat. Maka adzan ka'dinto èngghi adzan èangghep adzan mon lakar sesuai bi' bâktona. Èngghi lo' èangghep adzan, èngghi mon lo' sesuai bi' bâktona. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La lengkap bâca'anna, mulai Allahu Akbar sampè' la ilaha illallah bi' wa-du'ana lengkap. Tapè kol 9 pagi ompamana. Lo' cocok bi' bâktona. Èngghi lo' èangghep adzan ghi' buru nèka sampèyan. Lebâ dâ' rèng-rèng cerrèngan, rèng cerrèngan la padâ adzan sanèka lho. Dhâddhi lo' èangghep muadzin, ghi' buru nèka lho, orèng lo' èangghep muadzin, lo' èangghep orèng sè adzan. Jhâ' rèng adzan nèka napa adzan nèka? Adzan nèka acerrèng kalabân kalimat sè ètantowaghin, èngghi, acerrèng kalabân kalimat sè ètantowaghin kaangghuy noddhuwaghi maso'eng bâkto. Mon acerrèng kalabân kalimat sè nantowaghin kadhi cerrèngnga rèng lomba. Lomba adzan ghi' sè lho. Lomba adzan nèka bânnè ènyamaè rèng adzan ghi' sa, orèng alomba. Kenapa? Karena bukèng melafadzkan kalimat adzan, iya. Cuman bukan muadzin itu. Dhâddhi, bânnè pajuara muadzin saongghuna ghi' sa. Mon juara muadzin nèka anilai orèng sè neng di masjid ghi' sa baru juarana muadzin, sanèka lho. Dhâddhi muadzin itu orèng sè melafadzkan kalimat adzan kaangghuy aberri' tao bâktona bhâjâng. Nèka nyamana muadzin. Mon bâdâ orèng Allahu Akbar, Allahu Akbar, bânnè kaangghuy memberikan, memberitahu kalimat bâktona maso' bhâjâng, maka bânnè muadzin nèka nyamana. Orèng sè maca kalimat adzan, otabâ orèng sè rèng-cerrèngan kalimat adzan nèka lho. Mangkana èngghi lo' èghânjhâr, Pak. Orèng Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pokol 9 sèyang adâ' ghânjhârânna, Pak. Nèka lho. Adâ' ghânjhârân rèng adzan nèka. Kenapa? Èngghi adâ' faèdana. Napa faèdana? Jhâ' adzan nèka baru bisa èkoca'aghi adzan, baru èkoca'aghi ibadah, mon cocok bi' bâktona. Nah, sè enten lho. Tong ghâllu khotbah, khotbah, orèng khotbah, mang khotbah, ansitu, napa? Ittaqullah. Èngghi lo' èkoca'aghi rèng khotbah, mon lo' cocok kalabân bâktona. Ka'dinto. Mangkana bâdâ ibadah ka'dinto sè lo' parlo kalabân niyat, nèka essa èkalako ibadah ka'dinto mon sesuai bi' bâktona, kadhi adzan bân khotbah. Wa illa fala. Mon lo' èkalako sesuai bi' bâktona, èngghi maka lo' èangghep ibadah sanèka lho. Lo' èangghep ibadah, artèna lo' essa. Wa huwa, napa bâktona ka'dinto? Bâktona bhâjâng ka'dinto sè partama, wa huwa zawalus syamsi. Sè partama èngghi ka'dinto tergelincirnya matahari. An wasatis sama, atau bergesernya matahari, an wasatis sama, dari tengah-tengah langit, bi'tibari ma yadhharu lana la nafsil amri, bergesernya arè ghellâ' sesuai kalabân napa sè paddhâng ka kita. Bukan kepastian secara hakikatil amrihnya. Mon. Dhâddhi, mon Napa sè paddhâng bi' kita èkatèla' jâng-bâjângan la semmo katon, karna arè ka'dinto mon nalèkana bâdâ tengnga, nèka kadhâng jâng-bâjângan nèka kalowar, jâng-bâjângan bhârâng nèka. Loros berarti arè nèka. Mon tengnga. Kenapa? Karna jâng-bâjângan kadhâng lo' kalowar. Mon arè katamba ka bârâ', maka jâng-bâjângan jân modul. Ka tèmor kan sanèka. Jân ka bârâ', jân lanjhâng jâng-bâjângan. Jân ka bârâ' arè, jân lanjhâng jâng-bâjângan sanèka. Nah, mon lo' jâng-bâjângan nèka lanjhâng, sanèka, tèmor la bâdâ jâng-bâjângan dhiddhi', nèka berarti noduwaghi bahwa matahari la bergeser. Lah, sejak matahari bergeser ka'dinto adalah masuk waktu sholat duhur. Masuk waktu sholat duhur nèka bergeser arè dâri nga' tengngana langngè'. Kita onèng bergeser arè dâri nga' tengngana langngè' nèka lo' kodhu jhelling arèna sanèka. Lo' kodhu jhelling arè sè aghuli. Aghuli lo' ètemmo, Pak, aghulina arè nèka. Lo' èghâressa, makè la èjhelling bahkan èngghi bisa sapora bisa lo' ngatèla' sè ajhelling. Lo' sè napa? Onèng dâ' ghulina arè ka'dinto èngghi sè paddhâng ka kita, mon kita bisa noro'è neng jâng-bâjâng, èngghi la cokop neng jâng-bâjâng nèka. Lo' wajib kita langsung neropong arèna nèka lo' wajib. Jadi, napa sè paddhâng bân sè bisa kita ketahui, yaitu sudah cukup untuk menentukan bahwa waktu sholat duhur nèka ampon maso'. Wa yu'lamu bi ziyadati dhilli ala dhillil istiwa in kana, bân napa bergesernya arè, apindhâna arè dâ' bâgiyân bârâ' ka'dinto bisa èkaonèngè dhâbuna ulama kalabân moddulla jâng-bâjângan. Ngghi. Kalabân moddulla jâng-bâjângan otabâ atambâna jâng-bâjângan dâri jâng-bâjângnga istiwa. Dâri jâng-bâjângnga tengngana arè. Dhâng-kadhâng arè teppa'na bâdâ tengnga nèka jâng-bâjângan nèka bâdâ. Tapè dhiddhi'. Bhârâng sè èbâjângè nèka bâdâ jâng-bâjângnga. Mon arè teppa'na bâdâ tengnga. Lah, mon la atamba sakonè', lebbina nèka, nèka nuduwaghi bahwa arè la aghesèr dâ' bârâ' nèka, pon. Lah, nèka berarti la maso' bhâjâng dhuhur. Èngghi dhâng-kadhâng mon arè teppa'na bâdâ tengnga, bhârâng nèka lo' abhâjâng. Karna loros nèka lho, lo' kalowar bhâjângan nèka. Mon la aghesèr dhiddhi' maka kalowar jâng-bâjângan nèka, berarti la maso' bâkto dhuhur. Wa illa fa bihudusihi. Mon adâ' jâng-bâjângan istiwa, napa istiwa nèka? Istiwa nèka arè pareppa'an neng nga-tengngana langngè'. Nèka istiwa. Waktu istiwa nèka dhâng-kadhâng bhârâng kalowar jâng-bâjângan, dhâng-kadhâng bhârâng lo' kalowar jâng-bâjângan. Mon bâktona istiwa bhârâng kalowar jâng-bâjângan, maka cara nentowaghi maso' bâkto dhuhur, sè pentèng jâng-bâjângan la atamba dhiddhi'. Maka maso' bâkto dhuhur. Mon bâktona istiwa nèka bhârâng lo' kalowar jâng-bâjângan, bilâ maso' dhuhur? Mon la bhârâng nèka kalowar jâng-bâjângan. Nèka lho. Dhâddhi, dhâng-kadhâng abhâjâng, kadhâng lo' abhâjâng. Lo' abhâjâng. Bhârâng nèka ketika bâkto istiwa. Dhâddhi tergelincirnya matahari bergeser ke sebelah barat sakonè' ka'dinto adalah lizuhri, adalah waktu sholat dhuhur. Kenapa diberi nama waktu dhuhur? Summiyat bidzalika, anapa dhuhur nèka mè' ènyamaè dhuhur? Li'annaha awwalu sholatin shallaha Jibril bin Nabi marrataini fi yaumaini inda babil Ka'bah. Karena sholat dhuhur ka'dinto sholat pertama sè èkalako sareng Malaèkat Jibril sareng Kanjeng Nabi, èkalako du kalè è dâlem du arè neng pintu Ka'bah. Nèka alasan sè pertama. Alasan sè kedua, wa li fi'liha waqtadz dhahirati. Ana mè' nyamaè dhuhur, dhuhur nèka kan paddhâng. Dhahara. Dhahara nèka bhâsa Arab, mon èartè'è bhâsa Madhurâ, paddhâng. Èkatèla', nèka nyamana dhahara. Ana mè' èkoca'aghi dhahara, polana paddhâng teppa' nèka panas. Li fi'liha waqtadz dhahira, polana bhâjâng dhuhur ghellâ' èkalako neng bâktona paddhâng. Wa bulughu dhilli kulli syai'in mitslahu zaidan ala dhillil istiwa. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.